Salute to Kirky Vibes, Jamaica worst gamer, best blogger, best reviews. Salute, hey, pre the views, pre the comment. It's all about world of manners, world of respect. Yeah. Yo, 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 wait. This is the way. What is up, guys? Jamaica's Gamer here with another reaction. Hold this. That is for you. Good morning. Wah unu a do over yah? Unu nuh go watch the Steph London reaction yet? Wah unu a do over yah? Unu nuh watch Steph London? How unu a get the bigger picture? Eh? How unu so tunnel vision? Eh? Eh? Unu need fi go watch the next one, then nuh come yah so. What the worst unu a do yah so? No, go over so first. Go over so, man. Go over so, man. It's the last video that drop. Go and watch it. Then you come back to this one. All right? For those who watch it already, we are here. Wah gwaan? We deh yah. Jada Kingdom reply. Jada Kingdom reply to Steph London. The song a name London Bed. Bumboclaat, mattress. Weh yuh seh, mattress? Sleep out? Bed, London bed, man sleep on bed. Bed. Man sleep out. No, mi nah go inna it too much, yuh know. Mi a go just jump inna, hold that one deh. Don't ask bout this glove. Mi cold, yuh fuck. Although war a gwaan, mi cold. 2024, war, the fuckery start. The fuckery start. Yeah, the foolery. Let's go, Jada. Any gyal, yeah, old weh cyaan give a song, yeah, yuh nuh fi fuck it back. Yuh a artist. Bumboclaat. That a Aidonia thing weh him go viral pon weh day. Any gyal weh cyaan give a song, yuh nuh fi fuck it back. Yuh a artist. No gyal, no gyal weh cyaan. Old weh cyaan give a song, yeah, yuh nuh fi fuck it back. Yuh a artist. Hold on, cover art look a bit fuzzy. All right, cover art yah so. Cover art yah so have Steph London pon it wid di two X dem inna har face. We see that pon fi har cover art pon di Dirty Money riddim. We see a picture of Steph wid har hand up. Steph still look good. No man, mi just like Steph. Mi just like di two artist dem, yeah, man. Di two of dem look good. Let's go. Hold on! So a nuh Dirty Money riddim this? A nuh Dirty Money riddim this? This a ta-da, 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 ta-da. All right, no, all right, I go too hard now. All right, so that's another riddim yah. Okay. Yeah, twinkle. Oh, the remix from Talibans. A di best pum pum deh a Kingston, so mi buy a Birkins fi Jada Kingdom. Ah, she sample that. Jada, yuh smart. Twinkle. That likkle yah mek germs out, gyal, yeah, man. Ugh. Mi coulda mek a waist. Yamhead? So Yam deh a England too like that? Eh? Yam deh a England? Yamhead. Yamhead. She a Yamhead. Oh, Yamhead. Wait. Wait. Steph London, Jada seh a Yamhead. Yuh seh she a cokehead, but she a call yuh Yamhead. Wait. Germs out, gyal, yeah, man. Ugh. Mi coulda mek a waste bwoy chop mi wid no pickney, that a yuh. Gwaan go find yuh mumma big hole fi jump through. No, sir. No. This deep. Deep. Submarine. Drape mi up. Box mi down. Wait. She seh she nah mek no bwoy chop har wid no pickney. So Steph, yuh have a youth fi burn har? She seh she nah mek no bwoy chop har wid no pickney. Wait. Coulda mek a waste bwoy chop mi wid, gyal, yeah, man. Ugh. Mi coulda mek a waste bwoy chop mi wid no pickney, that a yuh. Gwaan go find yuh mumma big hole fi jump through. I'm breaking down. Mi nuh want nobody tell mi seh mi a pass too much. If yuh think mi a pass too much, go somewhere else, man. Wait. How mi fi mek a waste bwoy chop mi wid a pickney? That a yuh. Gwaan go find yuh mother big hole fi jump through. Jesus Christ. No, sir. This deeper. Coulda mek a waste bwoy chop mi wid no pickney, that a yuh. Gwaan go find yuh mumma big hole fi jump through. Grow the fuck up and argue wid yuh age group. Yuh is a man clown and that a the sad truth. Grow the fuck up and argue wid yuh age group. Memba seh mi a younger girl fi yuh. Mi nuh likkle, but mi a younger girl fi yuh. Just inna mi early 20s. Weh yuh deh a 30s and a go a 40s. Weh yuh a argue wid mi over man fa? Eh? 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 Jada seh, if yuh roost did good, the cock wouldn't stray. Bumboclaat. Jada seh she hot because the man seh so. And she hot before di man get her. Dat a weh she seh. No mi. No, she must a lie. A mi a seh dat. Lie, man. Yuh too lie, man. True. Grow di fuck up and argue wid yuh age group. Yuh is a man clown and dat a di sad truth. Yuh seh him cocky small and him is a mama's boy. Likkle bitch, move on, yuh must delulu. Yuh bat Yuh did seh it. Yuh seh so. Steph, yuh seh so. Yuh seh him tinky tinky small and he's a mama's boy and he needs to grow up. You did say that. I see that post. I did. You did. Jesus. Tek di case and gi mi di pillar. Wait again. We a go again, yuh know. Any gyal, yeah, old weh cyaan gi yuh a song, yeah, yuh nuh fi fuck it back. Yuh a artist. Bumboclaat. Da, da. Yeah. Twinkle. Yeah, yeah. Da likkle yah mek germs out, gyal, yeah, man. Ugh. Mi coulda mek a waste bwoy chat mi wid no pickney, dat a yuh. Gwaan go find yuh mumma big hole fi jump through. Grow di fuck up and argue wid yuh age group. Yuh is a man clown and dat a di sad truth. Yuh seh him cocky small and him is a mama's boy. Likkle bitch, move on, yuh must delulu. Yuh batty hole name London bed. Yuh mouth fuck out, that's why di man lef. Buss a Yuh batty? Yuh batty hole name London bed? A nuh yuh pum pum. Yuh mouth fuck out too. Oh God. So how a mouth fuck out and mi nuh get none? Mi want some a him mouth. Mi want some a him mouth. Unu can keep it batty fi her, fi somebody else. Mi want some a him mouth. Mi want some a him mouth. Ah! What? Mouth a gi mi? Fi her mouth a gi mi? Mi want some, what the fuck yuh talk about? Mi want some. And dat a di sad truth. What? Yuh seh him cocky small and him is a mama's boy. Likkle bitch, move on, yuh must delulu. Yuh batty hole name London bed. Yuh mouth fuck out, that's why di man lef. Buss a move and reach mi anywhere mi deh. Yuh coward like puss, yuh nuh bad from no way. A likkle Yuh coward like several pussies. Week, 7 days. Yuh nuh bad. Dat a what Jada seh, not me. That is what Jada seh, Steph, not me. Buss a move and reach mi anywhere mi deh. Yuh coward like puss, yuh nuh bad from no way. A likkle chump change, put a price pon yuh head. Yuh have a pedophile bredda and a dead dat fi dead. Mi know. Jesus Christ! Alright, alright. Mi tek off mi headphone. Mi a go explain to yuh what she mean deh so. Jesus Christ, man! Oh my God. Mi a go, alright. Mek mi explain to unu. Seriously, mek mi explain to unu. Couple years ago, yuh have Stefflon bredda buss out inna di drill scene inna London, drill scene. Him name Dutchavelli. Dutchavelli was one of the hottest thing inna di UK. Seen? Dutchavelli have this one a him friend or one a him ex-manager dem daughter or some shit that he was texting, apparently. Allegedly. Allegedly. The girl was underage. Allegedly, at the time, the girl was underage of the alleged text messages that was going through. And it buss out big inna di music scene, seh, di Dutchavelli. Di conversation get leak, and then di mother of di girl seh a she and Dutch did a talk, not Dutch and di girl. Yuh see mi? Apparently, money run fi di mother come seh dat. Seen? When di money run, then it never get to di police, or di police never, something fi do wid di police, but it never go nowhere. It never go nowhere. Now, because of that, a lot of people inna di UK music industry have Dutchavelli as a pedophile. So that is what Jada is talking about. Jada did her fucking homework, yo. Jada did her homework. I never thought I would hear that in a song. So when Jada seh yuh have a pedophile bredda, a Dutchavelli she a talk. Dutch. Dutchavelli. Him often deh a Jamaica too, man. Him come a Jamaica a lot. Because mi see him a Jamaica too. Di man lef. Buss a move and reach mi anywhere mi deh. Yuh coward like puss, yuh nuh bad from no way. A likkle chump change, put a price pon yuh head. Yuh have a pedophile bredda and a dead dat fi dead. Mi know seh yuh all done, but mine can't lend. Free fuck a rape, good pussy must sell. Mi know seh yuh fuck done, but mine can't lend. Free fuck a rape. Jada seh free fuck a rape. Steph, Jada seh yuh old done. Fi har one cyaan lef. Mi know seh yuh old done, but mine cyaan lend. Free fuck a rape, good pussy must sell. Di man tell mi seh him never waan be no stepfather. A him yuh fi go cuss, likkle idiot gyal. Berna tell, Berna, yuh see it? Look weh yuh cause. Yuh tell Jada seh yuh nuh waan be no stepfather. So Steph have a baby before Berna. Okay. Boss seh him nuh waan be no stepfather, so a him yuh fi cuss, likkle idiot gyal. Dat a weh Jada seh, not mi. Di man tell mi seh him never waan be no stepfather. A him yuh fi go cuss, likkle idiot gyal. Half a million a pounds, jet to Paris, couple Birkin bag, a new watch pon mi wrist, full a style. Half a million a pounds. Half a million a pound. Jet to Paris, couple Birkin bag. Yuh fi go cuss, likkle idiot gyal. Half a million a pounds. Jet to Paris, couple Birkin bag, a new watch pon mi wrist, full a style. Watch it pre, scrape and dip. Invest inna some property and watch di money flip. It's just scrape and dip. She seh she just scrape something from Berna and cut. Invest inna some property. So di half a mil, weh she, half a mil inna pound, yuh know. Unu do dat inna Jamaica and see how much dat. A whole heap a money dat, yuh know, dawg. Half a mil inna pound, 500,000 inna pound sterling, a whole heap a money dat Jamaican dollar. So she seh she invest inna some property. Wrist full a style, watch it pre, scrape and dip. Invest inna some property and watch di money flip. It's just a normal day, checking on a bad bitch. I got my turn, I'ma gladly take it. So what you a go do about that? From yuh sing seh a gyal fuck yuh man, yuh flop. Since yuh bad, mi deh. She seh she get har time and she tek it. From yuh sing bout a gyal tek yuh man, yuh flop. So two bird wing, she seh. Flop, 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 two bird wing. What you a go do bout that? From yuh sing seh a gyal fuck yuh man, yuh flop. Since yuh bad, mi deh so a wait pon di box. 17 inna di Glock, stuff yuh face wid shot. Since yuh bad, mi deh so a wait pon di box weh yuh offer mi inna di first version a di song weh yuh change. Dat a weh she seh. Since yuh bad, she deh so a wait pon di box. Box? Box who? Yuh must be mad. Flop. Since yuh bad, mi deh so a wait pon di box. 17 inna di Glock, stuff yuh face wid shot. Mi seh yuh batty hole name London bed. Yuh mouth fuck out, that's why di man lef. Buss a move and reach mi anywhere mi deh. Yuh coward like puss, yuh nuh bad from no way. A likkle chump change, put a price pon yuh head. Yuh have a pedophile bredda and a dead dat fi dead. Anytime yuh come yard, yuh pussy get pass round. Owe di man dem fi di song and use fuck pay it down. Anytime yuh come a Jamaica, yuh pussy get pass round like donkey. Pass round donkey. Dip. Eeny, meeny, miny, mo. Catch Steph pussy by di toe. If mi ever let it go. Eeny, meeny, miny. Steph, yuh out. Yuh cyaan get Steph pussy, bredda, yuh gwaan. Dip. Eeny, dat a weh Jada seh, not mi. Bad from no way. A likkle chump change, put a price pon yuh head. Yuh have a pedophile bredda and a dead dat fi dead. Anytime yuh come yard, yuh pussy get pass round. Owe di man dem fi di song and use fuck pay it down. Yuh friend seh yuh love pop pill and eat ass and bare funny stuff. Go Dubai, dem tek yuh face and shit it up. Yuh friend seh yuh love pop pill and eat ass and bare funny stuff. Yuh go Dubai and dem roll yuh face and shit it up. But friend seh yuh love pop pill and eat ass and bare funny stuff. Go Dubai, dem tek yuh face and shit it up. Go fight di surgeon and fuck up yuh tummy tuck. Go diss di bwoy weh gi yuh bun and fuck yuh meds up. Go fight di surgeon weh fuck up yuh tummy tuck. Go fight di surgeon weh fuck up yuh tummy tuck. Go diss di bwoy weh gi yuh bun. Go fight di surgeon weh fuck up yuh tummy tuck. Go diss di bwoy weh gi yuh bun and fuck yuh meds up. Underneath yuh sick and stink and full a pus. Mi hope yuh broke baby father learn him lesson. And yuh need fi stop pimp out di likkle gyal. Yuh too fucking careless fi a big woman. Yuh need fi stop pimp out di likkle gyal. Yuh too fucking careless fi a big bumboclaat. And yuh need fi stop pimp out di likkle gyal. Yuh too fucking careless fi a big woman. Yuh must a run a whorehouse up a London. No likkle bitch cyaan press mi, dat a one. Old foot don't step to mi bout no man. Mi will mek a bwoy shoot up yuh Cullinan. Yuh Old foot, nuh stress mi. No confront mi bout no, no. Hey! Wait! Old foot don't step to mi bout no man. Mi will mek a bwoy shoot up yuh Cullinan. Oh, yuh deh deh a boast inna yuh Cullinan and a drive through. Mi will mek a man shoot up dat. Memba seh a nuh bulletproof. Memba seh Berna never get it bulletproof. Dat a weh she a seh, not mi. Dat a one. Old foot don't step to mi bout no man. Mi will mek a bwoy shoot up yuh Cullinan. Yuh just another weak link, yuh a nuh don. Coulda never be a threat, yuh just a fan. Yuh just another weak link. Yuh not no don. So tek di don offa yuh name and call it London bed. Not Steph London. Dat a weh she seh, not mi. Yuh just another weak link, yuh a nuh don. Coulda never be a threat, yuh just a fan. Anything weh yuh chat, mi haffi laugh at. I must joke this 'cause yuh pussy big like London Bridge. Yuh mouth fuck out, that's why di man lef. Pussy big like London Bridge, though. With traffic or without traffic? This 'cause your pussy big like London Bridge. Your mouth fuck out, that's why di man live. Bust a move and reach mi anywhere mi deh. Yuh coward like pussy, yuh nuh bad from nowhere. A likkle chump change, put a price pon yuh head. Yuh have a pedophile bredda and a dead dat fi dead. Fuck you, bitch. Oh, this man. This man too. She chat some something. Jada chat some bloodclaat something inna da song, yuh see. But weh mi never expect fi hear a di Dutchavelli allegations inna da song ya. So soon, pedophile bredda. Who gi Jada dat information ya pon Steph? Well, it was big all over inna di music industry, so, and Jada inna di music industry, so weh fuck yuh expect? Yo! Fuck outta here, man! No, this crazy, this crazy, this crazy. 2024, everybody seh Happy New Year. A gunny New Year. Gunny New Year. Yes, I'm feeling better. I'm feeling better. My COVID is going away, so I'm here for the fuckery. So when the next song drop, mi want unu inna di comment section tell mi. Yeah? Although mi probably a go see it before unu, 'cause some stay. Yo, I'll see you guys in the next one. Have a look pon di screen. Yuh see whole heap a video a float round. Just click one a dem and watch the next one. Yeah. Hi. Salute to Kirky Vibes, Jamaica worst gamer, best blogger, best reviews. Salute, hey, pre the views, pre the comment. It's all about world of manners, world of respect. Yeah.